Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sadatul kurama wal fudala, sè abdhina amolja'aghi salèrana sè molja Al-Mukarram wal Muhtaram Sayyidil Walid Kiai Haji Khalili Mas'ud, sè abdhina amolja'aghi salèrana sè molja Al-Muhtaram wal Muhtaram Sayyidul Walid Kiai Haji Ali Imran Mukhtar, sè abdhina molja'aghi Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Salman Firmansyah Khalid, jhughân para tokoh masyarakat, para seppo, kepala dhisa Niro sareng sadhâjâ perangkat dhisa sè abdhina molja'aghi bân ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong tanpa mengurangi rasa hormat abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, alhamdulillahi rabbil alamin. È dhâlem malem arè ka'dinto, abdhina sareng padâ ajunan sadhâjâ ka'dinto kalabân taufik sareng inayah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè nè'mat sè palèng rajâ sè ka'dinto nè'mat sehat, sehingga abdhina sareng padâ ajunan sadhâjâ bisa areng-sareng hadir è dhâlem majlis sè insyaallah penuh dengan barokah, penuh dengan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langkong-langkong majlis ka'dinto èrabuin sareng para masyayikh, para orèng-orèng shaleh, sè kalabân taujihat sareng du'aèpon sadhâjâ hajhât abdhina sareng padâ ajunan sadhâjâ bisa èparènga lancar, bisa èparènga ghâmpang sadhâjâ. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, shalawat dan salam tidak ketinggalan mari kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan bimbingan, dengan arahannya, dengan petunjuknya, kita semua bisa mencapai, bisa sampai ke jalan yang terang benderang, yaitu ad-dinul Islam, dan melewati masa kegelapan, yaitu masa jahiliyah. Sehingga patut kiranya untuk senantiasa kita lantunkan shalawat dan salam tersebut di dalam hati kita. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, min asma shahibil bait. Abdhina sè partama ngatorraghina mator sakalangkong sè adâ' bâtessèpon, lantaran rabuna padâ ajunan sadhâjâ dâ' ka ka'dinto tempat. Tadâ' dhâbuwân sè lebbi layak èdhâbuwaghin salaèn dhâbuwân, "Jazakumullah ahsanal jaza." Malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bhâkal malessa ajunan sadhâjâ ka'dinto sè ampon alowangngaghin bâktona, sè ampon nyellang kasibukanèpon untuk hadir è tempat ka'dinto kalabân bâlessan sè palèng saè. Jhughân èstona bâdâna acara ka'dinto, èngghi ka'dinto pangajiyân sekaligus è dâlem walimatul ursy Ananda Muhammad Abdurrahman Sinden dan Lintang Cahyaningrum ka'dinto bentuk tasyakkuran dâri keluarga alantaran keluarga ka'dinto ngèmot alampa'aghi dâ' dhâbuna Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man wulida lahu waladun falyuhsin ismahu wa adabahu." Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu, manabi orèng ka'dinto pas èkarsaè aghâdhuwân pottra, "Falyuhsin ismahu." Pakon parèngè asma sè saè. Alhamdulillah, keluarga ampon aparèng asma sè luar biasa. Èmolaè kalabân asma orèng sè palèng molja, èngghi ka'dinto Muhammad, èlanjut kalabân asma Abdurrahman, sè ka'dimma ka'dinto jhughân asma sè saè. Dhâddhi ka'dinto mènangka alampaè dâ' dhâbuna Kanjeng Nabi ghi' bhuru. Jhughân wa adabahu. Kanjeng Nabi adhâbuwâghin sopajâ pottra ka'dinto èdidik kalabân didi'ân sè saè. Alhamdulillah, mantan lakè' ka'dinto ampon alastarèyaghin pendidikan. Ampon èparèngè kasempatan untuk menimba ilmu. Èdhâbuwâghin salanjutèpon sareng Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fa idza balagha falyuzawwijhu." Dhâbuna Kanjeng Nabi, bilâ ana' ka'dinto ampon la dâpa' masa bâlik, la ampon dâpa' masa dewasa, dhâbuna Kanjeng Nabi pakon parajiyaghi. "Fa in balagha wa lam yuzawwijhu fa asaba isman fa innama ismuhu ala abih." Manabi ana' ka'dinto ampon bâlik ta' èparaji, pas kemudian ngalakonè dhusa, Allah yahfad, pas sampè' ngalakonè dhusa, di antaranya maksiat, zina, naudzubillah, ompama sampè' saka'dinto, maka dhusaèpon ètèbâ'aghin dâ' ka rèng seppona. Dhâddhi bâdâna acara ka'dinto dalam rangka tasyakkuran sekaligus ngèrèng dâ' ka lampaèpon dhâbuna Kanjeng Nabi sopajâ manabi pottra ka'dinto ampon bâlik ngèrèng parajiyaghin. Saamponna ka'dinto sè nomer duwâ', para rabu sadhâjâ, min asma dhâri Shahibul Hajat. Terro nyo'ona ngemmès duwâ'èpon dhâri sadhâjâ para rabu, langkong-langkongèpon para masyayikh, para orèng-orèng sholeh sè ampon kasokan rabu è ka'dinto tempat. Lantaran saongghuna mantan sè duwâ' ka'dinto sedang membuka satu perjalanan panjang, yang mana perjalanan panjang ka'dinto saongghuna bânnè ibâdâ. Bânnè ibâdâ lantaran aslina, ghi, manabi panjhennengngan memperhatikan jhughân, an-nikah nèka saongghuna ta' maso' dâlem bab ibâdâ. Mangkana manabi neng è dâlem fikih ka'dissa' pembahasanèpon laèn, ta' maso' dâ' ka bab ubudiyah. Justru èpamaso' ka bab muamalah transaksi. Dhâddhi saongghuna nikah itu pada hakikatnya bânnè ibâdâ. Tapè lantaran bâdâna niyat, bâdâna niyat untuk alaksana'aghin bhârâng-bhârâng sè èparènta Allah è dâlem nikah, ka'dinto sè adhâddhiyâghin pernikahan ka'dinto bernilai ibâdâ. Sehingga penting, terutama untuk kedua mempelai ka'dinto, untuk memastikan bahwa niat awal dalam menikah ka'dinto adalah kèngèng ridhona Allah. Bhunten, bânnè coman marghâna liqada'i syahwatihima. Bânnè lantaran coman memenuhi syahwat saja. Nah, karena niat ka'dinto cè' pentingnga, an-niyat mukhul ibadah. Dhâddhi la koncina ka'dinto neng niatta. Sehingga bagi kedua mantan ka'dinto, mempelai pria dan mempelai wanita, ka'dinto niat è dâlem nikah, sè partama èngghi ka'dinto niat kèngènga ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân salaèn ka'dinto, sopajâ bisa menjadi teman di dalam perjuangan. Dhâddhi, fungsina nikah bâdâ partner untuk berjuang. Bâdâ bhârengnga untuk berjuang li'ila'i kalimatillah, untuk menegakkan kalimat Allah dengan apapun caranya. Termasuk di antaranya adalah melahirkan generasi-generasi yang baik. Bân luar biyasana è dâlem pernikahan ka'dinto, hal-hal yang sederhana terkadang ka'dinto bisa punya nilai ibadah. Dhâddhi nèka sè membedakan antara orèng sè ampon arajhi sareng sè ghi' ta' arajhi. Ulama adhâbuwâghi, "La yatimmu nusukun nasik hatta yatazawwaj." Saongghuna orèng ibâdâ nèka ta' kèra samporna manabi ghi' ta' arajhi. "Li'annahu la yaslamu qalbuhu li ghalabati syahwah illa bitazwij." Anapa? Manabi ghi' ta' arajhi ka'dinto, atèna biyasana masih dipenuhi dengan dorongan-dorongan syahwat. Sehingga biyasana ta' bisa fokus untuk ibadah. Sehingga tidak bisa fokus untuk berjuang. Napa polè è jhâman mangkèn, manabi bâdâ orèng-orèng tokoh masyarakat, bâdâ orèng alèm, bâdâ kiyaè, ghi' ta' arajhi, nèka bahaya. Fitnana bânnya'. Dhâddhi langkong saè nèka manabi sè la ampon siap dhuli arajhi. Nilai ibadahnya luar biasa, bahkan manabi hal-hal sederhana pun ka'dinto nilai ibadahnya besar. Èdhâbuwâghi dâlem sèttong hadis laèn, èngghi ka'dinto, "Innar rajula idza nadhara ila imra'atihi wa nadharat ilaihi, nadharallahu ta'ala ilaihima nadrata rahmatin." Manabi lakè nèngalè dâ' ka binè, kènè coma nèngalè nèka. "Wa nadharat ilaihi," bân sè binè jhughân nèngalè ka sè lakè. "Nadharallahu ta'ala ilaihima nadrata rahmah." Maka lantaran hanya saling pandang-memandang antara suami sareng binè ka'dinto, bisa adhâddhiyâghi Allah nèngalè dâ' sè kaduwâ kalabân pandangan rahmat dan kasih sayang. Dhâddhi ka'dinto luar biasa. Luar biasa lantaran hanya modal melihat satu sama lain, kèng coman model ting-ting, ya kan? Model kèng ling-jellingan, mantan anyar nèka. Nèka la ampon punya nilai ibadah yang besar. Karena rahmat Allah turun di sana. "Wa idza akhadha bi kaffiha." "Wa idza akhadha bi kaffiha," oke. Manabi sè lakè nèka mondhut ka tanangnga sè binè. Agandeng, oke, agandeng. Coman ulama menafsirkan bahwa makna agandeng nèka èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi sebagai sebuah kiasan. Lantaran Rasulillah nèka todus sè nyebbhuttaghina. Rasulillah nèka kan manabi abu-dhâbu pas ta' tos-latos. Manabi bâdâ bhârâng sè ta' saè, pastè èkiyassaghi kalabân bhârâng sè pantes èdhâbuwâghi. Nyatana ketika Rasulillah adhâbuwâghi, "Fa idza akhadha bi kaffiha," ketika menggandeng tangan, ulama mengatakan maksud dari menggandeng tangan ini adalah arada ayyuqabbilaha. Misalkan nyèyoma, أن يعانقها, mau dipeluk, أو يجامعها, otabâ mau dijima', ka'dinto sadhâjâ merupakan maksud dari إذا أخذ بكفها. Tapè Rasulullah todus sè nyebbhut, sehingga diungkapkan hanya dengan kalau menggandeng tangan. Dhâddhi, manabi bâdâ suami menggandeng tangan istri atau hal-hal lain ghi' bhuru, termasuk memeluk dan sebagainya, تساقطت ذنوبهما في خلال أصابعهما. Èdhâbuwâghin sareng Kanjeng Nabi, dhusa-dhusana lakè binè ghi' bhuru ka'dissa' ronto sadhâjâ di antara sela-sela tangan dâri sè kaduwâ ghi' bhuru. Dhâddhi, kèng lantaran berpegangan tangan dengan cinta tadi, dhusa-dhusa sè bâdâ ka'dinto bisa lontor. Tantona dhusa-dhusa sè bâdâ ka'dinto dhusa sè kènè'. Manabi dhusa sè rajâ ta' bisa lontor lantaran ghu'-tegghu'ân tanang nèka. Dhâddhi, napa nyamana ka'dinto ibadah sè rajâ sè patot untuk èdu'aaghin sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto bhâdhi mempelai berdua. Dhâddhi, ka'dinto sè èarep dâri shahibil hajah. Sè nomer tello', para rabu sadhâjâ, abdhina min asma shahibil hajah jhughân nyo'ona agung-agungèpon pangapora manabi bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ dâ' ka pangghâlina ajunan sadhâjâ, mulai dâri tempat otabâ hidangan otabâ laèn sadhâjâna. Moghâ-moghâ para rabu sadhâjâ ka'dinto memaklumi bân nyapora bâdâna hal sè bisa shahibul hajah sediakan, mulai dâri tempat dan hidangan ghi' bhuru. Kemudian, امتثالا لأمر مقسم البرنامج, atoro' dâ' ka dhâbuna ghi' bhuru MC ka'dissa' sopajâ aparèng tausiah sakonè'. Abdhina kèng maèmot dâ' ka abdhina jhughân sareng para rabu sadhâjâ, langkong-langkong dâ' ka mantan sè kaduwâ, bahwasanya yang namanya pernikahan ka'dinto adalah pintu pembuka untuk mendapatkan kebahagiaan. Sè ka'dimma Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghin bahwasanya barometer atau tolok ukur dâri bhunga nèka manabi la akaluwarga nèka namong empa' nyatana. Orèng nèka èbitong bhâjrâ coma dengan empat hal saja nèka la luar biasa. Èdhâbuwâghin dâlem hadis Nabi, "أربع من السعادة." Ada empat hal yang dikatakan sebagai kebahagiaan seseorang. الزوجة الصالحة, sè partama ka'dinto bâdâna rajhi sè shalihah. Rajhi sè shalihah ka'dinto èjellassaghin sareng ulama, sareng Nabi jhughân èjellassaghin pasèra rajhi sè shalihah ka'dinto. "إذا أمرها أطاعته." Manabi èpakon sareng rakana atoro'. Nah, nèka sederhana tapi tidak mudah dilaksanakan terkadang. "وإذا نظر إليها سرته." Manabi rakana ngabâs dâ' ka sè binè', dâ' ka rajièpon adhâddhiyâghin bhunga. Dhâddhi kadhâng hal-hal sederhana, tekka'a kèng gincu manabi mabhunga dâ' ka lakè nèka bisa èartèyaghin sebagai alamah zaujah shalihah. "وإذا أقسم عليها أبرته." Manabi sè lakè aparèng napa'a saos, sè binè' ka'dinto bhâkal membalas dengan kebaikan jhughân. "وإذا غاب عنها نصحها في نفسها وماله." Manabi sè lakè è tempona mèyos, sè binè' ka'dinto bisa ajâgâ'â dâ' ka abâ'na dhibi', sekaligus bisa ajâgâ'â dâ' ka hartaèpon rakana. Dhâddhi, selain jaga diri juga jaga harta suami. Nah, dhâddhi ka'dinto alamah zaujah shalihah. Bân ka'dinto ta' ghâmpang. È tempona sahabat, bâdâ sèttong sahabat binè' dâteng dâ' ka Rasulillah, mengatakan, "Ya Rasulullah, ana wafidatun nisa." "Ya Rasulullah, abdhina ka'dinto utusan dâri sahabat-sahabat binè' sè laèn. Terro marèksana, ya Rasulullah, napa kèra'a sè adhâddhiyâghi rèng binè' nèka bisa sabhânding sareng rèng lakè'?" Rèng lakè' nèka, Nabi, bisa asholat jamaah ka masjid, rèng binè' ta' bisa. Nah, nèka jhâman Rasulillah, manabi nè'-binè' asholat jamaah neng è masjid. "Ya Rasulullah, manabi rèng lakè' bisa ajihad ka medan perang, rèng binè' ta' bisa. Pas kadhi napa, ya Rasulullah, sopajâ bisa sabhânding sareng rèng lakè' rèng binè' nèka?" Ternyata jawabanèpon dâri Rasulillah sederhana. "Sè penting bâ'eng jhâ' alaksana'aghi dâ' ka apa kawâjibhân bâ'eng, ta'at ka lakèna, ajiyâ la sabhânding bhâreng apa sè èkalako bhâreng rèng lakè'. Wa qalilum minkunna yaf'alun." Tapè sakonè' sè ngalakonè è antara kakè jiyâ. "Wa qalilum minkum yaf'alna." Tapè sakonè' cara sè ngalakonè è antara rèng binè' jiyâ. Padahal sederhana, tapè ternyata sakonè' ka'dinto sè èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi. Bân jhughân jangan sampai keliru dalam memilih pasangan. Insyaallah bâdâna Ananda Abdurrahman Sinden ka'dinto memilih pasangan tantona bukan hanya karena tampilan. Bukan hanya karena paras yang menawan. Karena kalau sekedar paras, manabi coma ropa sè raddhin ka'dinto berbahaya. Berbahaya ongghu èsto. Ka'dinto jhughân èsampayaghi sareng Kanjeng Nabi. Himbauan untuk sahabat-sahabat sè bâdâ sopajâ tè-ngatè ka khadra'at diman. Dhâddhi dhâbuna Kanjeng Nabi, "Iyyakum wa khadra'at diman." Eh, sahabat, bâ'eng jiyâ tè-ngatè dâ' ka khadra'at diman. Èparèksanè sareng sahabat, "Wa ma hiya ya Rasulullah?" Napa nèka khadra'at diman nèka ya Rasulullah? Ternyata dhâbuna Kanjeng Nabi, khadra'at diman ka'dinto al-mar'atul hasna fi manbatis su'. Wanita berparas cantik, tapè ada di lingkungan yang tidak baik. Tumbuh di lingkungan yang tidak tepat. Karena sè anyama rèng binè' ka'dinto menjadi poros di dalam keluarga. Manabi dalam Quran èjellassaghi rèng lakè' nèka qawwam, pimpinan, yang mengatur dan sebagainya. Tapè sanyatana rèng binè' ka'dinto peranèpon lo' kala pentingnga. Penting sara peranèpon rèng binè' ka'dinto. Marghâna ka'dinto, sehingga manabi mèlè rajhi ka'dinto ta' kèngèng dhân-sabâdhân. Harus selektif. Akhlaknya ka'dinto sè palèng penting. Jangan hanya paras yang dijadikan atau ropa sè dhâddhiyâghin patokan utama. Karena Rasulullah sendiri menghimbau tè-ngatè dâ' ka orèng binè' sè raddhin tapè tumbuh di lingkungan yang tidak baik. Dhâddhi, kodhu tè-ngatè dâ' ka ghi' bhuru ka'dinto. Bâdâ sèttong carèta para rabu è masana Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. È jhâmanna Sayyidina Umar bin Khattab ka'dinto bâdâ sèttong rèng lakè' madhul. Bâdâ sèttong rèng lakè' rabu dâ' ka Sayyidina Umar mator lantaran ana'na cèpon ana' sè langka. Ana' sè korang ajhâr. Kemudian, saamponna ka'dinto sareng Sayyidina Umar èdhikanè ana'na ghi' bhuru. Èdhikanè, kemudian èparèksanè bâ' ongghuna kakè jiyâ ana' sè langka ka rèng seppona. Langka dâ' ka bapa'na. Saamponna ka'dinto ana' ghi' bhuru marèksanè bâli' dâ' ka Sayyidina Umar. Mangkèn dhimèn Sayyidina Umar, dân kaulâ terro marèksana. "Alaisa lil waladi huququn ala abih?" Bukankah setiap anak punya hak yang harus ditunaikan oleh orang tuanya? Ana' nèka kan jhughân aghâdhuwân hak, ta' èngghi, Sayyidina Umar? Na'am, iyâ. Anak itu punya hak yang harus dipenuhi. "Wa ma hiya, ya Amiral Mukminin?" Ponapa hak-hak ka'dinto, ya Amiral Mukminin? Sè partama, dhâbuna Sayyidina Umar, "Ayyantaqiya ummah." Hendaknya dia dipilihkan seorang ibu yang baik. Dhâddhi, manabi bâdâ rèng lakè' mèlè rajhi kèng coma lantaran raddhin, bânnè lantaran napa nyamana, bânnè lantaran polana akhlakka, bânnè lantaran polana ibâdâna, ka'dinto ampon dhalim ka na' potona. "Wa yuhsina ismah," sè kaduwâ' nyamana paghântheng. Nah, padâ sareng ghellâ' kissa. Dhâddhi anjuran dari Nabi kalau memilihkan nama adalah nama yang baik. Anapa? Lantaran ghu-lagghu' neng hari kiamat, setiap orèng bhâkal èpanggila kalabân nyamana bân nyamana rèng seppona. Dhâddhi, manabi aparèng nyama ka ta-pottra ka'dinto, nyamaè sè saè. Sè nomer tello', "Wa ayyu'allimahul kitab." Sè nomer tello', ana' ka'dinto berhak untuk mendapatkan pendidikan agama. Bân ka'dinto kodhu èpennohi sareng rèng seppona. Kemudian jawaban dari si anak tadi, èngghi ka'dinto jawabanèpon, "Ya Amirul Mukminin, tadâ' di antara tello' sè èsebbhut sareng ajunan ghi' bhuru sè èkalako sareng bapa' dân kaulâ. Tadâ', ya Amirul Mukminin. Sama sekali." "Anapa, ya Amirul Mukminin? Anapa, ya Sayyidina Umar?" Ketika Rasulullah adhâbu manabi mèlèyaghi embu' sè saè. Nah, embu' dân kaulâ nèka, "Ummi kanat zinjiyatun li majusi." Embu' dân kaulâ ka'dinto sala la budhâk, hamba sahaya, anèka andi' orèng Majusi, penyembah api. La korang anapa mon nga' nèka? Sala la statussa budhâk è tempo nèka. Jhâ' mongghu secara strata sosial rendah, ghi' ètamba andi' orèng Majusi sakalè, penyembah api. "Wa sammani Ju'lan ay khunfusa." Kaulâ, Sayyidina Umar, sareng bapa' kaulâ ènyamaè Ju'lan, ènyamaè kumbang. Khunfusa ka'dinto ma'naha napa nyamana? Kumbang, napa nyamana? Manabi neng è bânnè ghâpper, napa ghi sè nyamana? Ghi la kissa la, pokokna hèwan sè bher-ngabbher neng è talon biyasana. Kumbang, kalau bahasa Indonesianya, ka'dissa kumbang. Bânnè nyèrowan, laèn. Manabi nyèrowan bâdâ dhibi'. Weng-ghuweng pola. Bisa jadi weng-ghuweng ghi' bhuru nèka. Kemudian, "Walam yu'allimani walau harfan wahidan." Dân kaulâ dâri molaè rembi' lo' toman èbulâng sakalè. Tekka'a sahuruf bi' bapa' dân kaulâ. Kor la rembi', ceppret, empon. Kèng la ana', la ta' toman èbulâng, la ta' toman apa. Akhèrra justru Sayyidina Umar duka bâli' dâ' ka bapa'na. Èkoca' sareng Sayyidina Umar, "Bâ'eng kèya, ya, bânnè ana'na sè langka. Kakè jiyâ sè langka ka ana'na. Ji'ta yasyku uquqa ibnika." Kakè entar kanna' madul ana'na langka. Tapè, "Wa qad aqaqtahu qabla an ya'uqqaka." Kakè dhibi' sè nyatana sè langka kaadâ' dâ' ka ana'na. Jhâ' rèng ana'na nyamaè dhân-sabâdhân. Jhâ' rèng embu'na mèlèyaghi dhân-sabâdhân. "Wa asa'tahu qabla an yusi'aka." Jhughân kakè jiyâ sudah berbuat jahat duluan sama anaknya. Padahal ana'na kakè ta' bisa melakukan apapun. Kakè kaadâ' sè memulai. Jadi, manabi bâdâ rèng seppo langka ka ana', ghi nga' nèka modella. Èbulèng ta' èbulèng, ènyamaè dhân-sabâdhân, embu' nèka èpèlèyaghi orèng serampangan. Dhâddhi, ka'dinto sè èkoca'aghi rèng seppo langka dâ' ka ana'. Jhughân dhân kaulâ messenna dâ' ka Ananda Muhammad Abdurrahman Sinden ka'dinto. Jhâ' bahwasanya pernikahan ka'dinto ta' selalu berjalan mulus. Manabi dhân kaulâ dhimèn èmot sabellum akaluwarga bâdâ kanca adhungngèng, acarèta, adhâbu saka'dinto, saka'dinto ra, manabi orèng ka'dinto arajhi, 1 persennya nyaman. 99 persen apa? Nyaman sara. Oh. Mè' versina 99 persen nyaman sara. Tapè ternyata san kaulâ ajhâlânin, san èna-karèna bi' kaulâ, kanca kaulâ nèka ta' ca'-ngoca'. Ghi' bâdâ buntong kandhâna nèka. 99 persen nyaman sara kèng sabulân. Kèng 2 bulân, kèng 3 bulân, saamponna ka'dinto, ternyata sè nyamana berkeluarga itu penuh dengan tantangan. Tadâ' carètana akaluwarga nèka sè paghâmpang sadhâjâ. Manabi saompama èrezekkèyaghin zaujah shalihah, alhamdulillah. Tapè manabi ta' èrezekkèyaghin zaujah shalihah, moghâ-moghâ mantan sè kedua ka'dinto, terutama dâ' ka mantan lakè', bisa'a abimbing dâ' ka rajhièpon dhâddhi zaujah sè shalihah. Amin, Allahumma amin. Bân jhughân mantan lakè' ka'dinto kodhu bânnya'-bânnya' marèksanè dâ' ka sè lebbi senior. Èngghi bisa marèksanè dâ' bhindhâr madral otabâ bân sè laèn. Jhâ' marèksanè dâ' kaulâ, manabi kaulâ nèka manabi bhâsana na'-kana' mangkèn newbie, pemain baru. Nah, dhâddhi pemain baru ghi' ta' patè, napa nyamana, ghi' ta' patè tokang. Ghi' ta' patè ahli, dhâddhi saè marèksanè dâ' ka sè ahli ka'dinto. Sè la ampon akaluwarga abit. Insyaallah bhâkal kèngènga nasèhat sè saè. Tapè sè jelas, Rasulillah ka'dinto adhâbuwâghin bahwasanya, "Khairukum khairukum li ahli." Orèng sè palèng saè èngghi ka'dinto orèng sè palèng saè dâ' ka kaluwargana. Manabi orèng ka'dinto bisa memperlakukan keluarganya dengan baik, bisa menunaikan kewajibannya dengan tepat, insyaallah èjhânjhiyaghin sareng Kanjeng Nabi dhâddhi ommaddhâ sè palèng saè. Bân jhughân orèng akaluwarga ka'dinto èdhâbuwâghin harus tarik ulur. Harus jhughân ta' makaadâ' egona dhibi', terutama dâ' ka lakè. Terutama dâ' ka lakè. Patot untuk bisa menekan egonya sopajâ bisa nyennengngaghin dâ' ka rajhi sareng na' poto. Bân ka'dinto bânnè coma èdhâbuwâghin sareng baginda Nabi, ka'dinto ècontowaghin langsung sareng Kanjeng Nabi. Kèng dhân kaulâ kèng marèksana, bâdâ'â dâri para rabu ka'dinto sè mèyos rakana sareng rajhina areng-sareng. Napa nyamana, mèyos dâri compo' abhâreng, bâdâ ghi? Masya Allah, ka'dinto padâ sareng sè ècontowaghin sareng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, è dâlem sèttong carèta ka'dinto ada satu kisah menarik, bahwasanya èdhâbuwâghin sareng Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. "Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman ala babi hujrati." È sèttong arè, dhân kaulâ nèngalè Rasulillah jhâng-manjheng è adâ'na kamar dhân kaulâ. Dhâddhi Rasulillah ka'dinto sedang berdiri menunggu Sayyidah Aisyah di depan kamar Sayyidah Aisyah. "Wal habasyatu yal'abuna fil masjid." Di saat yang bersamaan, è masjid, Sè kan kebetulan kamar Sayyidah Aisyah ka'dinto adhempedhân sareng masjidda Kanjeng Nabi. Ternyata di saat yang bersamaan, è masjid ka'dinto bâdâ segerombolan orèng Habasyah, manabi mangkèn Habasyah nèka Etiopia, Afrika. Manabi sampèyan toman mèreng sahabat Bilal bin Rabah, tempatta dâri Habasyah nèka Etiopia. "Wal Habasyatu yal'abuna fil masjid." Orang-orang Habasyah sedang melakukan atraksi di masjid. Berarti orèng Habasyah nèka dâteng ka Madinah, jhâ' mongghuwâ mangkèn mempertunjukkan sirkus, penampilan. "Wa Rasulullah yasturuni biridaihi anduru ila la'bihim." Bân Rasulullah menutupi Sayyidah Aisyah dengan selendangnya, è sambi ka tempatta orèng ghi' bhuru penampilan, ètotobhi sareng Kanjeng Nabi sopajâ Sayyidah Aisyah bisa nèngghu. Karna è jhâman ka'dinto rèng binè' ka'dinto kan terbatas aksesnya, terro nèngngo aghun-tèghun ta' bisa. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto sakèng dâri bellessa karajina èbhâkta, tapè tek-ngètek èrrep è bâbâna selendanga, surbana. Èrrep. Sampè' Sayyidah Aisyah ka'dinto akhirnya bisa ngoladhi dâ' ka penampilan ka'dinto sampè' lastarè. San la tobuk sareng Rasulillah èparèksanè, "Mon la marè, mayu molè." Jadi, betul-betul di situ ditunjukkan oleh Kanjeng Nabi noro'è dâ' ka karebbhâ binè, selama ka'dinto bânnè è dâlem maksiat, ka'dinto hal sè saè. Termasuk datang bareng, langkong-langkong entar ka pangajiân areng-sareng. Nèka insyaallah bhâkal èlanjuttaghi kalabân Mawa'idul Husna. Nèka ngèrèng areng-sareng para rabu ka'dinto menyimak lebih lanjut, ponapa sè bhâkal èatorraghina dâri kiyaè ka'dinto. Mungkin saka'dinto sè bisa abdhina atorraghin, korang lebbina nyo'on sapora manabi bâdâ tèngka, bâdâ dhâbuwân sè korang parjhughâ è pangghâlina ajunan sadhâjâ, abdhina nyo'on sapora sè adâ' bâtessa. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.